¿Qué tal, gente? Si recurrieron a este video es porque seguramente sus computadoras están haciendo un ruido raro, este famoso... En ese caso, quiero aclararles que ese ruido procede de la fuente de alimentación, es la encargada de suministrar corriente a nuestra computadora. La misma posee uno o dos ventiladores, algunos modelos traen un ventilador en la base. Y estos se empiezan a frenar con la cantidad de tierra, se empieza a gastar el buje que poseen en el centro y empiezan a hacer esos ruidos. Tenemos dos opciones para reparar esta falla. Una es la rápida, que no la recomiendo porque es para salir del apuro algunos días o un mes como mucho, y es utilizando WD-40. Y el truco consiste en colocar WD-40 entre las palas y el motor, justamente donde se ven los bobinados. ¿Vemos ahí eso coloradito? Esos son los bobinados del motor. Colocamos ahí el WD-40, tiramos un poquito y lo mismo del otro lado. Una vez que hacemos eso, procedemos a encender la fuente y vamos a notar que el ruido desapareció. Pero esto es temporal, esto no sirve. Yo te recomiendo seguir viendo este video para solucionarlo de manera definitiva. Lo que vamos a hacer es desarmarla, les voy a explicar cómo limpiar este ventilador, cómo lubricarlo y extender su vida útil, ¿sí? Con el tema de la tierra, estos ventiladores de mala calidad que traen un buje, dicho buje suele gastarse y empieza a hacer ruido, además de frenarse por la cantidad de tierra. Es muy buena opción si van a comprar un ventilador, sobre todo para gabinetes, que sea con rulemán. Siempre va a ser muchísimo mejor, pero estamos hablando de 4 veces su valor. Bien, primero lo que vamos a hacer es con un destornillador Phillips sacar los 4 tornillos superiores de la fuente. Les recomiendo que lo hagan en un lugar protegido porque... O no cerca de alimentos, porque realmente puede salir muchísima tierra de acá. Vamos a sacar los tornillos. Es muy importante que al abrir no traten de tocar los contactos. Por ejemplo, estos capacitores están unidos a estos diodos y es muy importante no tocar esta parte, porque puede estar cargada eléctricamente, ¿sí? No los va a matar, obviamente, pero les va a pegar un sacudón que no se van a olvidar. Bien, lo que vamos a hacer es quitar los 2 tornillos del ventilador desde el frente. Vamos a sacarlos. Cabe destacar que esto aplica a cualquier ventilador de cualquier fuente del planeta. Cambian las formas. Puede cambiar el anclaje, el cierre, que ahora les voy a explicar cómo acceder al motor, pero más o menos son todos iguales. Bien, sacamos el ventilador, ojo en algunos casos que vienen soldados. En este caso, como esta fuente ya no sirve, ya el cliente decidió dejarla, vamos a cortarlo para poder explicarlo mejor. Entonces, con el ventilador afuera, lo primero que vamos a hacer es limpiarlo obviamente un poquito. Y después lo que tenemos que hacer es... Con un destornillador plano, pequeño, yo me lo dejé cortado, es un buscapolo cortado, lo dejé exclusivamente para reparar este tipo de ventiladores. Lo que hay que hacer es levantar la etiqueta que tapa el motor. En algunos, como en este modelo, ya viene marcado el círculo donde está el tapón a retirar. Caso contrario, tenemos que sacar la etiqueta. En este caso la vamos a levantar toda para que ustedes vean. Sacamos la etiqueta. Y debajo vamos a encontrar un tipo de tapón de goma. Procedemos a removerlo haciendo presión en una de sus esquinas. Y una vez que lo quitamos, van a notar que ahí dentro hay una chaveta. Lo que tienen que hacer es retirar la chaveta. ¿Cómo? Tienen que fijarse que en uno de los puntos la chaveta tiene un corte. Sobre ese corte tienen que aplicar presión con el destornillador y levantar hacia arriba. Vamos de nuevo. Colocamos la punta del destornillador donde está el cortecito, donde se llega a ver si logro fijar la cámara. Donde está el corte, y una vez que se separa, hacemos palanca diagonalmente hacia arriba. De esa manera vamos a estar quitando la chaveta. ¿Ven cómo sale?
Bien, una vez que la quitamos, simplemente utilizamos una brusela o pinza de depilar para tomar la chaveta, no vayan a perderla. Es de plástico y muy finita, muy chiquita, fácil de perder. Y una vez hecho esto, ya podemos proceder a retirar las palas a presión. En algunos modelos con varios imanes puede que sea más difícil, ¿sí? Pero simplemente hay que hacer presión hacia afuera, ¿ven? O sea, empujar desde del lado de adentro hacia afuera. Y retiramos las palas. Primero y principal, vamos a pasar un trapito, puede estar húmedo, no hay ningún problema. Por toda la superficie del ventilador lo vamos a dejar lo más limpio posible. Y después es muy importante que se fijen cómo están los contactos, los imanes del ventilador. Si los mismos están oxidados por la cantidad de tierra, les recomiendo utilizar una lija lo más fina posible y lijar un poquito los bordes de los imanes. De esa manera vamos a dejarlos otra vez en su color original, sin óxido. Una vez hecho esto, podemos utilizar incluso un hisopo con alcohol para limpiar el buje del centro. Vamos a proceder a limpiar las palas. Lo primero que obviamente lo vamos a hacer con un trapito. Y ahora les voy a enseñar un método que no falla y créanme, no le hace absolutamente nada. El truco consiste en lavar bajo el agua las palas. Vamos a lavar bien. No hay ningún problema, no se preocupen, yo sé que van a decir plástico, metal, electricidad, no pasa absolutamente nada. Obviamente después lo tenemos que secar bien, pero primero y principal vamos a lavar muy bien las palas. Les lavamos todo, el centro también. Y una vez que quitamos absolutamente todo, que quedó totalmente limpio, procedemos a secarlo. Como dije, procedemos a secarlo. Es muy importante que esta parte no la mojen, porque acá están los campos del motor. Esto solamente le pueden pasar un trapito húmedo, pero no meterlo bajo el agua. No se recomienda. El centro, el eje, es muy importante que esté seco, los imanes. Lo ideal es utilizar una toalla o trapo de algodón, como en mi caso. Una vez que los secaron bien, pero bien, sobre todo en la parte de los imanes, si quieren incluso lo pueden dejar un rato al sol, vamos a proceder a lubricarlo. Para eso tenemos dos opciones. La mejor de todas es utilizar grasa de litio. Sí, también se puede utilizar grasa grafitada, pero eso es más que nada para algunos tipos de cerraduras o cosas que poseen más cantidad de fricción. En este caso yo recomiendo sin duda la grasa de litio, es la grasa roja. O en su defecto, e insisto, en su defecto porque la duración es ínfima comparado a la grasa de litio, el famoso WD-40 o cualquier otro lubricante, aceite o película de este tipo, ¿sí? Lo que vamos a hacer, yo en mi caso voy a utilizar grasa de litio, me parece la mejor opción. Con la ayuda de un hisopo vamos a sacar un poquito de grasa y te digo un poquito real, un poquito. Y lo vamos a colocar primero y principal en el buje donde trabaja el eje, ¿sí? Vamos a poner una gota de grasa ahí. Total, que quede tapando, cuando el eje pase va a arrastrar la grasa hacia adentro. Y después vamos a proceder a lubricar las paredes de los imanes. Entonces, como dije, vamos a colocar una gota en el centro. Y luego vamos a lubricar las paredes de cada imán de esta manera. No le hace absolutamente nada, pueden pasarse, le pueden poner mayor cantidad. El tema es que si se exceden demasiado, va a trabajar frenado. Y eso va a perder rendimiento. Por eso recomiendo poner una fina película, ¿sí? Pero vamos a cubrir los imanes. Porque la fricción, ese ruido que ustedes escuchan, se produce en la mayoría de los casos en estos imanes, ¿sí? El buje empieza a trabajar torcido por desgaste y empieza a rozar en esta parte. Entonces vamos a lubricar bien
las paredes de los imanes. Perfecto. Y una vez que quedan lubricados, tampoco es necesario tanto. Y el centro del eje es muy importante. Si nos queda un restito en el hisopo, podemos utilizarlo en los imanes. Muy bien. Y una vez hecho esto, procedemos a armar a la inversa. Es decir, vamos a colocar las palas en el motor, hacemos presión ligeramente, vemos cómo el eje sacó grasa, es lo que queríamos que pase. Ojo, porque donde está el eje también hay un tipo de guarnición de goma, O-ring, que puede salirse, como en mi caso. Ahí lo vemos. Lo que vamos a hacer es empujarlo otra vez hacia el centro del eje. Muy bien. Y una vez que quedó centradito, agarramos nuevamente con la ayuda de la pinza de depilar la chaveta, la colocamos sobre el eje y lo que tenemos que hacer con la misma pinza es presión pareja de ambos lados. Al mismo tiempo presionamos, que baje parejita. Hay que hacer que baje derechito hasta escuchar un clic. Perfecto. Y una vez que tenemos puesta la chaveta, nos aseguramos que haya quedado bien, como haciendo presión con las palas hacia afuera y ya vemos que nos sale. Nuevamente quedó trabado. Giramos un poco y ya podemos proceder a colocar nuevamente el tapón. De esta manera están prolongando la vida útil de sus ventiladores. Esto aplica tanto a los ventiladores de gabinete como los de fuente de alimentación. No importa si son de 6, de 8, de 12. E incluso pueden aplicarlo a algunos tipos de coolers, aunque para eso ya les recomiendo mi otro video que les explico, se los dejo acá arriba, cómo reparar los coolers de Intel. Bien, una vez reparado nuestro ventilador, lo que vamos a hacer es volver a armar a la inversa. Si no saben cómo va esto, es muy sencillo. Los ventiladores en las fuentes de alimentación están diseñados para extraer aire caliente. No pueden meter aire frío porque si no llenarían de tierra el interior y el calor quedaría dentro del gabinete. Entonces lo que tenemos que hacer es la parte del motor va hacia la pared. ¿Ven? La etiqueta coincide con la pared para que de esta manera el aire caliente salga del gabinete. Entonces hacemos coincidir los dos agujeritos del ventilador y volvemos a colocar los tornillos. Una vez colocados los tornillos, procedemos a, bueno, en caso de que el ventilador de ustedes se pueda desconectar, lo desconectan. Si lo cortaron van a tener que soldarlo otra vez o pelar y unir. Yo en mi caso esto es una fuente en desuso, así que no hay problema. Y lo volvemos a cerrar. Colocamos la chapa del gabinete. Verifiquen que del lado de atrás tiene una chapita que es donde pasan los cables. Eso tiene que coincidir con el manojo de cables que sale a un lado. Y es muy importante que las canaletas entren de ambos lados. Una vez que entró bien la tapa, procedemos a colocar los tornillos superiores. Bueno, gente, espero que les haya gustado. No olviden suscribirse a mi canal. Cualquier duda que tengan me la pueden dejar en la caja de comentarios. Y los espero para un próximo video.